Opp eewich, Jahwe, steit dien Wuat faust em Himmel. Okay, woarhauftich, woarhauftich, ekj saj die, wie räden daut von waut wie weeten un seenen von daut, waut wie jeseenen haben, un jie nämen ons Zeichnis nich aun. Jesus rät hia to Nikodemus. Jrods räd hee von de niee Jeburt. Un dan jeit hee wieda: Wan ekj junt von irdische Dinja jerät hab un jie jleewen nich, woo woa jie dan jleewen, wan ekj junt von himmlische Dinja saj? Un kjeena es noppjefoaren en dän Himmel, buta dee, waut vom Himmel rauf kjeem, de Menschensän, dee em Himmel es. Soo wada krakjt daut Punkt, waut Carlos wada haud von de Gardien, daut de Gardien, waut ons, waut de Menschen aufhelt von no Gott komen, daut es de Meddelpunkt von de gaunze Bibel. Daut es de, wan wie nich derch de Gardien jegonen sent, dan sent wie nich rajcht met Gott. Un wan wie doa derch sent, dan sent wie rajcht met Gott. Daut es soo sea wichtich un daut finjt eena soo väl en daut gaunze Oole Tastament, dee rät von dit Opfa, dee rät von dän Wajch no Gott, de Tempel, dee wia een Bilt von daut, daut emma wada kjenn wie seenen, daut Gott wull de Menschen waut doa brinjen, wua, wan dee Däa opjinkj, daut dee doa derch kjeemen. Soo, daut sajcht en Johanes, Jesus sajcht: Kjeena es noppjefoaren en dän Himmel, buta dee, waut vom Himmel rauf kjeem, de Menschensän, dee em Himmel es. Mie freit et sea, daut daut Poat doa noch es, wua et sajcht, dee em Himmel es. Jesus, dän Tiet, waut hee opp de Welt wia, dan säd hee: Kjeena es raufjekomen vom Himmel, buta hee selfst, de Menschensän. Dan de latste Strof sajcht noch, dee em Himmel es. Opp Enjlisch un Spaunisch un Huachdietsch, dee sajen daut aula krakjt soo. The Son of Man, which is in heaven, sajcht et doa noch. Un soo krakjt dän Tiet, waut Jesus opp de Welt wia, wia hee oba uk em Himmel, wiels doa sent dree, dee doa Zeichnis auflajen em Himmel, de Voda, daut Wuat un de Heilje Jeist, dise dree sent eent. Soo Gott es de eensje, waut doa kaun schaufen, waut doa kaun doonen, daut hee kaun aus Mensch hia opp de Ieed sennen, oba krakjt dän Tiet, waut hee hia opp de Ieed es, kaun hee noch sajen: Ekj sie em Himmel, wäajen hee wia. Aus de Voda wia hee em Himmel un aus de Sän wia hee opp de Ieed. Soo, waut sajcht Jesus doa? Wie weeten daut, wia een bät eene Wadaholunk von Donnadach, waut Carlos säd von woo väl kunn Jesus opphäwen. Un daut wie emma wada aun denkjen, daut dän Tiet, waut Jesus räd, daut wia nich nu. Soo, wan wie dit, mau dise Wieed wudden brucken un sajen, Jesus säd je, doa es noch kjeena em Himmel jefoaren, na, daut wia nich. Oba nu kjenn wie daut goanich mea sajen. Nu sent doa aul väle, waut doa sent. Un krakjt soo aus Jesus säd, hee wist selfst nich, wan hee dän Dach wia, daut wist hee uk nich. Oba daut kjenn wie nich mea sajen. Wan nu, ekj weens jleew, gaunz rein, hee weet daut. Hee wia je doch saut doa een Troon en Openboarunk läsen deed, waut doa von onjefäa en de Joa 90 passieed. Doa sach Jesus, Gott, or, sorry, sach Johanes aul Jesus doa em Troon sitten un sien Jesecht docht, un daut wia een gaunza Kjennich, daut wia nich een Mensch, waut nich wist, wan de Enj wudd sennen. Un krakjt soo, dan es hia en Johanes, dan jrods aus Jesus noch läwd, dan säd Jesus, es noch kjeena nom Himmel jefoaren, buta de Menschensän, waut vom Himmel rauf kjeem, waut em Himmel es. Soo, hee wia opp Ieed, hee wia uk em Himmel. Soo, Adam un Eva, Abel, Seth, Henoch, Noah, aul dise Mana, dän Tiet waut Jesus opp Ieed wia, dän Tiet waut hee doa met Nikodemus räden deed, wieren see noch nich em Himmel. Un ekj weet, doa sent fuaz Dinja, waut ekj aun denkjen deed. Besondasch von Henoch, von Enoch, or Henoch, aus daut opp Dietsch. Judas 1, Varsch 14 sajcht, jrod soo uk Henoch, de säwenda von Adam, profezeid von dise un sajcht: Kjikj, de Herr kjemt met väl Dusent von siene Enjel. Un soo, woa noch mea läsen von Henoch boolt, woa wie ieescht noch een bät von aundre räden, oba een bät trigjkomen no Henoch. Oba een Dinkj, waut mie uk oppfaulen wia, es daut sajcht doa en Judas, daut hee wia de säwenda von Adam. Un daut Wuat Gottes es voll von Information, waut doa werkjlich wichtich es. Daut es nich bloos daut dee dan jrod, aus Judas dit schreef, daut dan jrod dit oppfaulen wia, ekj well daut noch bloos noch sajen, daut hee wia de säwende von Juda, ooda von Adam. Un soo, daut es sea oppfaulent, daut säwen es de Numma von de Kjoakj. Säwen es de Numma von Volkomen un von Jesus, oba de Kjoakj es uk Jesus sien Kjarpa. Un soo, wan et en Openboarunk rät, daut rät von säwen Kjoakjen, un daut es sea, daut es eene Uasoak doafäa. Wan de Fesch un daut Broot utdeelen deeden, un to eene Tiet, daut passieed tweemol. Eemol es daut passieet, dan wieren doa säwen Kjarpa, waut äwableewen, un eemol es daut passieet, dan wieren doa 12. 12 es daut Numma fa Israel, säwen es daut Numma fa de Kjoakj. Waut ons daut doa well wiesen es, wan Gott es met Israel jedeelt haft, doa woat noch jenuach sennen fa de Kjoakj. Wan hee ieescht met de Kjoakj foadich es, doa woat jenuach sennen fa Israel. Soo Nummasch, dee moaken waut sea, dee sent sea wichtich en Gott sien Wuat. Un aus ekj aun daut denkjen deed, daut Henoch de säwende von Adam wia, un säwen es de Numma fa de Kjoakj, un hee wort jenomen, krakjt soo aus de Kjoakj woat jenomen. Krakjt soo aus Henoch opp dee wia, opp eemol wia hee nich mea, krakjt soo woat de Kjoakj sennen. Dan sent doa noch aundre Mana, Abraham, Isaak, Jakob, Josef, dise Mana aula, to dee Tiet waut Jesus to Nikodemus räden deed, wieren dee nich em Himmel. Wua wieren dee? Daut, wie woaren doa uk noch von räden. Moses, Aaron, Josua, David, Salomo, Josia un Elia wieren aula Mana, waut doa fa Gott läwen deeden, waut doa Gloowen hauden aun Gott, waut doa heilje Mana wieren, oba doch, Jesus sajcht en daut Niee Tastament, doa es noch kjeena noppjefoaren. Soo, besonda von Henoch un Elia, woaren fuaz aun dee Mana denkjen, wäajen, soo aus ekj säd, Henoch, dee wia opp eemol, wia hee nich mea, de näakjste Varsch, woa wie von doa läsen. 1. Mose 5:22. Un Henoch waundeld met Gott, nodäm daut Methuselah jekjräajen haud, nodäm hee Methuselah jekjräajen haud, 300 Joa un kjrieech Säns un Dajchta. Varsch 24 sajcht: Un Henoch waundeld met Gott, un hee wia nich mea, wiels Gott neem am. Soo Gott neem am, dee wia opp eemol, dee wia nich mea opp de Ieed, dee wia nich mea rom, dee wia wajch, de Menschen kunnen am nich finjen, wisten nich, dee wia nich to finjen, wiels Gott neem am. Krakjt wua Gott am han neem, weet ekj nich. Doa sent Dinja, waut wie bloos noch nich weeten von Gott sien Wuat. Daut, waut Gott ons noch aula dietlich moaken krakjt, woo daut woat. Oba een Dinkj, waut wie kjennen weeten, es em Himmel, weens en de dredde Himmel, doa wua Gott es, wia hee nich. Nu, Gott es uk nich jebungen, daut hee emma bloos em Himmel wia. Een Dinkj, waut ekj aun denkjen doo, wan ekj mie doa een bät naloten doo, wua wia Henoch? Waut passieed met am? Es daut de Goaden Eden? Ekj jleew nich, ekj jleew, dee es nich mea opp de Welt. Oba dee wia noch lang. Ekj weet nich woo lang. Ekj hab foaken jewundat, waut passieed nu met dee? Wan Adam un Eva, dee worden doa rutjestat, dan wort een Enjel väajesat, daut dee nich mea nenn kunnen. Un soo, veleicht, daut es bloos eent, waut ekj jistren soo aun docht, aus ekj aun Henoch docht, veleicht neem Gott am un jinkj met am toop verbie dän Enjel, säd to dän Enjel: "No, wie komen hia nich verbie, dise es, hee es met mie." Un doa soo spazieeden Henoch un Gott, krakjt soo aus Adam un Eva ieescht. Un ekj weet nich, woo daut wia, oba ekj weet bloos daut, bloos sajen daut Gott haud am jenomen, doawäajen es hee nu en de dredde Himmel, daut kjenn wie nich sajen, wiels Jesus säd, doa wia noch kjeena nom Himmel jefoaren. Wuat Gottes, dee sajcht ons uk noch, daut wua emma ekj sie, doa best du. Von ons, wan de Psalmist, dee rät von Gott, wan ekj en de deepste Hal sie, doa best du. Un ekj jleew besonda, daut wia een Profezeiunk von Jesus, oba Gott es nich jebungen, daut hee bloos en de dredde Himmel blift. Un soo dan, jo, dan, wua emma hee Henoch hanbrocht, doa wia hee uk met däm un spazieed met däm un haud Jemeenschoft met däm. Hebräa 11:5: Derch dän Gloowen wort Henoch wajchjenomen, soo daut hee dän Doot nich sach un wort nich jefungen, wiels Gott am wajchjenomen haud. Soo, dee wort nich jefungen, Gott haud am wajchjenomen, sajcht ons nich krakjt, wua hee dän nu hanneem, Wiels ver sien Wajchnämen haud hee dit Zeichnis, daut hee bie Gott een Jefaulen haud. Soone scheene, scheene Varsch. Ekj jleew werkjlich, daut Henoch un Gott hauden eene scheene Jemeenschoft. Soo aus ekj säd, ekj weet nich wua. En mien Hoat, en miene Jedanken, dee gonen bloos emma wada trigj no dän Goaden Eden. Veleicht doa, wie krakjt wiesen, waut Adam un Eva doa hauden. Oba dan von doa, wuahan, weet ekj uk nich krakjt. Ekj jleew von doa no Paradies, no daut Hoat von de Welt, doa woa wie uk noch bät mea von räden. 2. Kjennichs 2:11, un daut passieed soo, aus see noch wieda jinjen un vetalden, kjikj mol, doa kjeem een Woagen von Fia, een Pieed von Fia, un deeld de beid von eenaunda. Soo, dit es Elijah, rät von Elijah un Elias, Elijah un Elisha, Elia un, woo sajcht hee Elisha? Doch mol opp Dietsch. Elisa, dankscheen. Ekj well de Nomes noch sea lieren, wiels ekj woa dolla un dolla en, daut dee sent foaken noch väl aundasch aus Enjelsch. Un ekj jleew bloos emma, oh, dee woaren aul weeten von wäm ekj räd, oba dee sent eenjemol noch veschieden. Soo, dee jinjen doa un dan dee worden jedeelt met dän Woagen von Fia. Un Elia fua nopp en een Kjriesewint nom Himmel. Soo, hia soo hab wie een Varsch, waut doa dan een bät leicht kunn sennen, daut wie sajen, okay, nu de Wuat Gottes, dee wadasprakt sikj. Jesus sajcht, hee es noch kjeena nom Himmel jefoaren, aul dusende Joa ea, dan es doa een Kjriesewint, waut Elia nom Himmel neemt. Soo, krakjt woon Himmel, weet ekj nich. Nä, dän dredden Himmel, wua Gott es, wua de eensje Wajch doahan es derch de Gardien. Un doawäajen, dit Thema es emma soo oppfaulent jewast to mie, wäajen dise Menschen em Oolen Tastament, dise Menschen, waut doa soo dicht bie wieren aun Gott, dise Menschen, waut perseenlich met Gott räden deeden, Gott must een Plauz reed moaken fa dee, waut nich doa wia en de dredde Himmel. Wäajen dee wieren noch nich derch de Gardien. Soo, daut es met een Kjriesewint, waut Elia nopp jinkj. Wada Johanes 3:13. Un kjeena es nopp jefoaren en dän Himmel, buta dee, waut vom Himmel rauf kjeem, de Menschensän, dee em Himmel es. Soo, de Varsch es kloa. Un de leichtste Wajch, om dee eene Varsch em Nieen Tastament to vestonen, es bloos krakjt waut et sajcht. Dan Jesus daut säd, dan wia noch kjeena. 2. Korinta 12, Varsch 2. Ekj kjan een Mensch, dit sent Paulus siene Wieed, es dee von sikj selfst räden deed, ooda von een aundren, weet ekj nich, nä, ekj jleew, dee deed von sikj selfst, oba kaun uk von Johanes sennen. Ekj sie emma, wan ekj dit läsen doo, ekj emma een bät han un trigj. Von wäm rätst du krakjt, Paulus? Ekj kjan een Mensch en Christus ver 14 Joa, auf em Kjarpa weet ekj nich, ooda buta dän weet ekj nich, Gott weet, wort hee oppjenomen bat dän dredden Himmel. Soo, dit es aul en daut Niee Tastament, aus Paulus dit schriewen deed, hee schreef dit to de Korinta Kjoakj. Dan wia de Wajch nom Himmel aul op un irjentwäa wia doa nopp jefoaren, no dän dredden Himmel, un haud aule Sorten Dinja jeseenen, waut hee nich Frieheit haud to vetalen. Nu woa wie vetalen von de Jeschicht von de rikje Maun un Lazarus. Dit es de Jehowa Zeijen, dee sajen emma, dit es eene Jeschicht, waut doa nich werkjlich passieet, dit es bloos een Jlikjnis. Un dee jlikjen dit Jeschicht werkjlich nich. Dit es eene woare Jeschicht, daut passieet werkjlich. Oba ekj weet nich, dee sajen emma, dee sajen daut, daut es een Jlikjnis, wäajen dee sajcht dän rikjen Maun sienen Nomen nich. Well, Lazarus deed hee. Un doa sent, oba ekj weet nich, von de rikje Maun räden, daut sajcht, doa wia een jewessa rikja Maun. So, a certain, opp Enjlisch sajcht, a certain rich man. Daut es nich, hee jeft nich soo aus een Jlikjnis, hee well sajen, doa wia een Farma un dee jeit Sot streien. Dit wia eene woare Jeschicht. So, dit es, waut ons een bät de Uagen kaun opmoaken, daut wie kjennen kjikjen, nenkjikjen en dise Paradies nenn, wua dise Mana wieren. Krakjt wua es dee von Aunfank aun hia wieren, weet ekj nich. Doa sent bloos Dinja, waut wie dan woaren weeten. Es Elia wort noppjenomen en Himmel nenn, en de ieeschte Himmel, wua de Väajel sent, un doa soo von doa hia soo no de Paradies met Henoch toop un met de aundre, de Heilje toop, weet ekj nich. Bloos, ekj jleew, un dit es weens wua Abraham han kjeem. Un daut passieed, daut de Oama storf un am wort von de Enjel en Abraham siene Schoot jebrocht. De Rikja oba storf uk un wort begroft. Un aus hee en de Kwal wia, en de Hal, hoof hee siene Uagen opp un sach Abraham wiet auf un Lazarus en siene Schoot. Soo, de Hal, dit es wua de rikja Maun wia, dee muak siene Uagen op en de Hal. De Hal es ne woare Städ, daut es en de Hoat von de Welt, es ne Hal, un daut brent doa met Fia, daut es ne Städ von Kwälen, soo aus kjeena hia opp de Ieed beläft haft. Mie freit et, wada es Carlos de, un doano de Räd von, daut doa es, woat kjeena eewjet Läwen oawen, bloos wäajen dee well nich no de Hal. Woat kjeena fa eewich met Gott toop sennen, bloos wäajen dee es de Hal ut dän Stich jegonen. Oba de Forcht fa de Hal es jlikj fa mieeschten ons, waut ons doch muak denkjen, waut well wie, waut jeft daut met ons? Wan ekj vondoag stoaw, wua stoaw ekj? Wan ekj wua bie mie stoaw, wua ekj miene Uagen en de Hal opmoaken? Dan moakt ons Jewessen schoap, daut wie denkjen aun, wua woaren met mie. Oba wan daut doabie blift, emma wada, ekj foa no de Kjoakj, wan ekj well nich no de Hal. Ekj foa no Bibelstund, wan ekj well nich no de Hal. Ekj woa dise Leeda sinjen, wan ekj well nich. Daut bewiest, daut es irjentwaut oajch. Doa mott irjentwaut äwa switchen, wua daut bloos es, mau wan ekj noch wist, wan dit Läwen ieescht derch wia, daut ekj dan noch en de Hal must, dit Jemeenschoft met die freit mie. De Jemeenschoft, waut wie kjrieen, derch werkjlich wadajebuaren sennen un werkjlich rajcht woaren met Gott, daut boolt es daut de Hauptpunkt von die, wua Gott von die, wua ekj kaun veloten. Du hast de Wieed von eewjet Läwen. Daut haft nuscht mea met Hal to doonen. De Hal, dee kaun ons doahan grulen, daut wie ons werkjlich doonen priefen, wua sto ekj? Oba wan et emma bloos de Hal es, waut ons no de Kjoakj brinjen deit, ooda wie doonen dise Dinja, de Kjoakjdinja, wan wie haben Angst fa de Hal, dan grof wieda, sieekj wieda, doa es mea. Daut mott mea to doonen haben met Gott, es met de Hal. Oba jo, de Hal es ne woare Städ, un es en de Hoat von de Welt, un Abraham wia doa, Lazarus wia doa, de rikja Maun wia doa. Un hee roopt un säd: Voda Abraham, erboarm die äwa mie un schekj Lazarus, daut hee de Spetz von sien Finja mucht en Wota ducken un miene Tung keelen, wiels ekj woa jekwält en dise Flaum. Soo, dee wia jekwält, un ekj kunn seenen, daut Lazarus wia nich jekwält. Ekj kunn seenen, dee haud doa access to Wota. Dee wull bloos jieren haben, daut dee sull Wota brinjen. Abraham oba säd: Sän, denkj doaraun, daut du dien Goodet en dien Läwen jekjräajen hast, un jrod soo Lazarus daut Beese. Nu oba woat hee jetreest, du oba woascht jekwält. Soo, I mean, jrod soo dise Jeschicht bloos selfst nämen, daut wudd sikj soo hia, Dietsche haben daut foaken bät soo aunjenomen, daut wan du een schlajchtet Läwen hast, dan woascht du een goodet Läwen haben no dit. Un wan du een feinet Läwen hast jehaut, dan woat et schlajcht sennen met die. Dit es nich de Woarheit. Soo aus ekj säd, wan wie bloos dise Jeschicht hauden, I mean, dan wudden wie bie dän Punkt komen, wua wie jleewen, okay, wan wie irjentwaut doonen, daut wie sure moaken, daut wie nich een scheenet Läwen haben. Oba wie weeten von de äwaje Poat von de Bibel, daut doa es bloos een Wajch nom Voda. Un soo sea foaken es et rutjebrocht en de Paulus un Petrus un Johanes un aul de Aposteln, waut doa dän Heiljen Jeist kjrieejen no Pinjsten, daut meist aules, waut dee wullen von schriewen. Von dit, dee Städ, wua wie nu sent, dise Plauz, waut wie nu haben, dän Wajch en de heilichste Städ nenn. Lukas 23, 39: Oba eena von de jehongne Vebräakja lastad am un säd: Wan du de Christus best, rad die selfst un ons. Oba de aundra auntwuad un stroft am un säd: Un du ferchst die nich ver Gott, wan du en deselwje Jerecht best? Un wie kjrieen doch met Rajcht dän Loon, dän onse Woakjen wieet sent, oba disa haft nuscht Onjeschekjtet jedonen. Soo, dise Jeschicht, jo, wie kjanen dee sea goot. Daut sent dee twee, waut doa, dee twee Jefangne, waut uk jekjriezicht worden besied Jesus, eena aun de rajchte Haunt, eena aun de linkje Haunt. Un eena kaun bloos aus stolt un kaun sikj nich seenen, kaun daut nich seenen, daut hee daut vedeent haft. Dee kaun bloos sajen, hey, wan dit werkjlich Gott wia, dan wudd hee sikj selfst raden, oba ons uk. Daut sajcht hee uk fuaz mank. Un daut soo wundaboa, woo ons Enstalunk kaun, daut moakt daut jratste Unjascheet tweschen, woo wie kjennen seenen, daut Gott goot es ooda daut dee nich es. Un ekj docht uk wada aun, aus Carlos doa vetald von de Enstalunk, waut de Israeliten hauden, un nu daut dee trigjkjeemen, un dochten, de Gott wia nich een stoakja Gott, dee es nich aulmajchtich. Han dan veleicht jeseenen, woo majchtich Nebukadnezar wia, woo stoakj hee wia un woo dee aules deed, waut hee wull. Un daut nich kunn seenen, daut Gott daut gaunze Tiet en siene Henj haud. Daut Gott gaunz, okay, nu see doa bie Nebukadnezar, un nu see hia soo, un dan haft de Kjennich, de Cyrus, doa jestalt, haft aule jeschauft. Un soo de Enstalunk es, wie wellen Gott seenen ooda nich, moakt, daut es waut de jratste Unjascheet moakt. Es wie wellen dankboa sennen ooda nich, daut haft aules to doonen met no waut wie kjikjen. Un wan wie oprechtich sent un bloos kjikjen doonen no de Woarheit un woo fein Gott es un woo väl schlajchta kjikjen doonen, woo von Jefoa wie sent un woo von eene schwoare Tiet wie sent. Wie sent nich en soone schwoare Tiet, es waut wie ons daut vedeent haben. Soo emma wada doaraun denkjen, daut wie haben, jo, daut jeit domm, daut jeit nich scheen, daut jana haft aul Sorten Faulschet von mie jerät, ooda waut emma daut es. Oba doch, ekj sie en eene bätre Städ, es waut ekj mie daut vedeent hab. Un soo, Lukas 23:42. Un hee säd to Jesus: "Herr, denkj aun mie, wan du en dien Rikj kjemst." Un Jesus säd to am: "Ekj saj die de Woarheit, vondoag woascht du met mie em Paradies sennen." Okay, de Jehowa Zeijen, dee haben dise Varsch jeendat, dee jlikjen daut nich doa, daut Jesus sajcht vondoag. Un oba fa een Deel von Christentum uk. Dee, wan dee dit nich bejriepen, daut doa eene Städ wia en daut Hoat von de Welt, waut doa Paradies heeten deed, waut eene, woo saul ekj daut sajen, temporary, woo saj ekj temporary? Daut es bloos fa eene bestemde Tiet, wia doa eene Städ, wua de Heilje kunnen em Paradies sennen, wua dee kunnen bewoat sennen, wua dee kunnen äten un drinkjen un Jemeenschoft haben, een metenaunda. Ekj denkj doa foaken aun, woo scheen daut wudd jewast sennen, woo foaken wia Gott doa. Wia daut soo doll soo aus de Goaden Eden, wua Gott uk noch foaken rauf kjeem un doa rom jinkj un säd to de Breeda: "Weet jie waut, boolt, daut woat boolt. Kort Stootje Tiet lenja." Un dan dee aul verhäa aul jesajcht haud, waut doa aules noch must passieren, ea dee doa rut kjeem, daut weet ekj nich. Oba ekj, fa mie, een Paradies onen Gott jeft daut nich. Un soo, ekj fa mie selfst, ekj feel mie bloos emma soo doa, Gott wia doa. Un wan nich Gott perseenlich, dan weens Gott derch dise, hia soo en dise Jeschicht Abraham, daut Lazarus doa comforting, dän doa, woo saul ekj daut sajen? Dee es doa fa dän un haft dän doa opp dän sienen Schoot un daut sent, dee jeft dän, lat et too, daut hee doa bloos kaun gaunz ruhich sennen. Matäus 12:40: Wiels krakjt soo aus Jona dree Doag un dree Nacht em Waulfesch sien Buck wia, soo woat de Menschensän dree Doag un dree Nacht em Hoat von de Ieed sennen. Krakjt soo aus Jona dree Doag un dree Nacht en de Waulfesch Buck wia, soo saul de Menschensän, Jesus Christus selfst profezeit hia aul, daut hee wudd dree Doag un dree Nacht en de Hoat von de Welt sennen. Nich bloos en een Grauf, waut doa soo scheen deep wia, de Jräwa dan, dee wieren nich mol deep, daut wia bloos een Loch en de Boaj. Oba daut es nich von waut hee rät. Jesus rät von daut hee wudd dree Doag un dree Nacht en de Hoat von de Welt sennen. Gaunz en de Hoat von de Welt. Un de Uasoak, wuarom hee doa wia, es om dän Wajch reed moaken fa ons. Petrus, 1. Petrus 3:18: Wäajens uk Christus eemol fa de Sinden jeläden haft, de Jerajchta fa de Onjerajchte, daut hee ons no Gott brinjen kunn. Soo Christus deed fa Sinden lieden. Hee haud kjeene Sind. Daut es krakjt soo aus väl mol, väl Sindach dan räd wie hia von mearere Varschen, waut wie soo scheen hieren, waut doa bloos fa ons Christen sent, daut hee wort Sind fa ons, daut wie kunnen Jerajchtichkjeit Gottes woaren, daut es, daut jehieet kjeen Sinda, daut jehieet kjeen Mensch, waut doa noch nich von nie jebuaren sent. De Niejebuarne, wie haben nu een Rajcht doa nenkomen, nich wäajen wäa wie sent, nich wäajen waut wie jedonen haben, oba wäajen waut hee jedonen haft. Wäajens uk Christus eemol fa de Sinden jeläden haft, de Jerajchta fa de Onjerajchte. Jesus wia de Jerajchta. Wie wieren de Onjerajchte. Hee deed lieden, daut wie nich brucken. Daut hee ons no Gott brinjen kunn, doot jemoakt em Fleesch, oba läwendich jemoakt met däm Jeist. Soo, em Fleesch wia hee doot jemoakt, oba em Jeist wia hee noch, ooda met däm Jeist läwendich jebrocht. En Reema, denkj ekj, fuaz aun de Varsch doa en Reema, opp Enjelsch sajcht daut, raised from the dead by the Spirit of holiness. Hee wort oppjestonen von de Doot, derch de Jeist von Heilichnis. Soo wäajen Jesus kjeen Sind haud, wäajen hee heilich wia, de Doot haud kjeen Rajcht am to hoolen. Un doawäajen stunt hee opp. Varsch 19. Un wonen, soo em Jeist, daut rät von, daut woat von hia von räden, nä? Un wonem hee uk jegonen es un haft to de Jeista em Jefenkjnis jeprädicht. Soo Jesus, dee dree Doag un dree Nacht, aus hee en daut Hoat von de Welt wia, prädicht hee to de Jeista em Jefenkjnis. Nu wuarom? Dee mol, un to wonen, dee mol nich jleewden, aus Gott siene Jeduld en Noah siene Tiet luad, aus de Arke jebut wort, wäarent weinich, daut es acht Seelen, derch Wota jerat worden. Soo, wada, man rajcht dise Menschen, man rajcht de Menschen, waut hia jerat worden, Noah un siene Fru un de dree Säns un de Frues, dee worden jerat, oba bloos von daut Wota. Man rajcht fa Noah wia de Wajch no Himmel nich op. Man rajcht fa Noah wia doa ne Städ reed jemoakt, wua hee kunn sennen, bat de Gardien op wia. Dit es, doawäajen es dit soo een Thema, waut wie emma mol wada motten von räden, wiels daut es daut Zentrum von ons Gloowen. Sent wie derch de Gardien jegonen ooda nich? Wan Gott siene Frind, Abraham un Noah un Elijah un Elisha, like, de Profeeten, aul de Menschen, waut en äa Läwen, dee worden jekwält wäajen de Oabeit fa waut dee fa Gott deeden, dee wieren nich em Himmel, aus Jesus rauf kjeem. De Wajch wia noch nich op. Daut es, wuarom ekj wada well dit väabrinjen, wäajen daut es soo sea wichtich. Wiels doawäajen es uk daut Evangelium vekjindicht worden to de Doodje, soo daut see muchten no Menschen no em Fleesch jerecht woaren, oba no Gott no em Jeist läwen. Soo wada, dit es fuaz, dit rät von de Menschen en Noah siene Tiet, de Menschen, waut doa vedrunken, de Menschen, waut doa nich jleewden en Noah siene Tiet. Ekj jleew daut nich, daut soone Mensch, daut von de Menschen räden deit, waut doa werkjlich jäajenaun wieren un nuscht wullen von Gott, oba doa wieren väle, waut doa noch nich mol oolt jenuach wieren, om eene Entscheidunk moaken. Doa wieren Kjinja, doa wieren soone, waut doa bloos nich kunnen, nich mol aus dee, wan dee wullen, wua dee han kunt en de Schepp nämen. Oba doch, de Schepp, dee wia bloos een frescha Aunfank fa Menschen, fa de Menschheit. Un hia en 1. Petrus nu, kjenn wie daut oba seenen, daut doa worden eenje, dee worden jerecht em Fleesch, oba no Gott no kunnen dee doawäajen em Jeist läwen. Soo, dee wort daut Evangelium jeprädicht en de Hoat von de Welt, daut dee doano kunnen aun Jesus jleewen un jerat sennen. Oba Wada trigj no Johanes 20:17. Bloos een bät aun denkjen aun dän Tempel un de Huagepriesta, de Oabeit, waut de Huagepriesta deed, daut de Huagepriesta, dee must rein sennen, dee kunn nich daut de Kjarpa aunschieren, dee kunn nich siene Fru aunschieren fa eene jewesse Tiet, doa wieren een Deel Dinja, waut hee nich kunn, de Huagepriesta nich kunn doonen. Wan dee opp eemol onrein wia, dan kunn dee de Oabeit nich doonen. Wie weeten daut en dise irdische Tempel, waut dee jemoakt hauden, daut de Priesta werkjlich nuscht deed. Dee deed nich werkjlich de Sinden bedakjen. Dee deed nich wajchwauschen. Dee wia nich heilich. Dee wia selfst een Sinda, waut selfst fa siene ieejne Sind must stoawen. Oba doch, Gott wull een Bilt. Gott wull, un doawäajen musten dee uk soon gaunz wittet, reinet Uniform ooda Lock ooda waut emma han. De Huagepriesta, daut wia krakjt jesajcht, woo dee sikj sullen kjleeden. Un daut haud aules to doonen met, dit saul een Bilt sennen von de Heilichste, von de Reine, dee saul rein bliewen, bat dee dän Opfa haft jebrocht. Jesus es de woara Priesta, waut dän Wajch opjemoakt haft fa ons. Jesus sajcht to ar, soo dit, dee es jrod oppjestonen von de Doot. Maria kjemt no am un Jesus sajcht to ar: "Foot mie nich aun, wiels ekj sie noch nich noppjefoaren no mienen Voda." Nu, aule plautdietsche Bibeln, waut ekj läsen deed, dee sajen daut aula krakjt dit: "Foot mie nich aun." De enjelsche Bibel sajcht: "Don't touch me not." De spaunische sajcht: "No me tocas." Daut es gaunz jlikj. Doa sent eenje enjelsche Bibeln, waut hia soo, dee haben daut jeendat, daut sajcht nich: "Schia mie nich aun", daut sajcht: "Pak mie nich aun", ooda "Embrace me not." Un ekj haud daut mol jehieet, daut dee sajen, daut daut es waut et werkjlich sull sennen, wäajen Jesus wull bloos nich haben, daut Maria am sull aunpaken, wäajen hee wull noch nom Himmel flieen. Wan daut aules wia, I mean, jo, wie schwinden een bät no Hus un dan foaren nom Himmel. Daut es goanich irjentwaut Wichtjet. Oba waut Jesus werkjlich säd, wia: "Schia mie nich aun. Foot mie nich aun, wiels ekj sie noch nich noppjefoaren no mienen Voda." Soo, daut haft to doonen met noppjefoaren nom Voda. Wäajen em Himmel es de woare Tempel, waut wie latst een bät von räden, waut Carlos von der wia aunschieet, de woare Tempel, wua de woare Opfa, de woare Huagepriesta, de woare Opfa, de woare Tempel, daut es aula em Himmel. Oba de Opfa, daut Bloot von daut Laum, waut doa rein wia, waut doa wieedich wia, waut doa perfekt wia, daut must doa noppjegoten, daut de Wajch kunn opgonen nom Himmel. Oba go no miene Breeda, freit et, soo aus Jesus daut hia sajcht, go no miene Breeda. Soo sent Breeda jeworden. Go no miene Breeda un saj to an: "Ekj foa nopp no mienen Voda un jun Voda." Daut hieet sikj scheen, nich? Waut Jesus doa sajcht: "Ekj foa nopp no mienen Voda un jun Voda." Wan wie doa werkjlich wieren jewast, wua Maria wia un dee wia jehieet haud, daut hee stalt sikj ons nu jlikj met däm. Waut Jesus doa to ar sajen deed es: "Mien Voda es dien Voda. Mien Gott es jun Gott. Ekj foa nopp no mien Voda un jun Voda un mien Gott un jun Gott." Doa, Jesus es de eensje, waut daut vedeent haud, daut dee kunn sajen: "Dit es mien Voda un dit es mien Gott." Oba wäajen hee ons jekjleet haft met siene Jerajchtichkjeit, nu kaun hee noch sajen: "Ekj foa nopp no mien Voda un jun Voda." Un kjikj, dit es Matäus 27:51. Un kjikj, de Gardien em Tempel vereet en twee Stekja, von bowen bat unjen, un de Ieed schuddad un de Steena spolden. Dit wia dee Gardien, waut doa dan uteneen reet von bowen bat unjen, daut es een Bilt, daut Gott muak de Däa op, Gott muak de Wajch, dee Gardien haud kjeen Waut. Daut wia een Bilt von Jesus sien Kjarpa, daut Jesus sien Kjarpa must, wort jejäft, daut wie kunnen derch sien Kjarpa, en Jesus nenjetauft, met Jesus bekjleet, derch sien Kjarpa es de eensje Wajch, waut wie nopp gonen em Himmel. Jesus es de Kjarpa, sorry, Jesus es de Gardien. Jesus es de Däa, Jesus es de Wajch. Un de Jräwa jinjen op, un väle von de Kjarpasch von de enjeschlopne Heilje stunden opp un kjeemen ut de Jräwa rut no siene Oppstonunk un kjeemen en de heilje Staut un openboaden sikj to väle. Soo, no däm waut Jesus oppstunt, de Jräwa jinjen op en Jerusalem, Mana kjeemen ut de Jräwa rut, un Mana un Frues, un dee jinjen en Jerusalem nenn, un dee openboaden sikj to väle. Dise selwje, waut doa soo lang em Paradies wieren, dee brucken nu nich mea doa soo en daut Hoat von de Welt luren, de Wajch nom Himmel es, wort op, un dee kunnen doa nu nom Himmel. Soo, fa Schluss, daut es een Bilt von waut Clarence Larkin mol haft aufjemolt, sajcht daut hia een Datum. Daut es en de 1918. Dis Maun haft väle Bilda aufjemolt von de Bibel un waut et aula schauft. Ekj well een bät noda gonen en dit Poat. Soo, ekj weet, daut es met doft, daut es een oolet Buak aufjenomen, soo daut es nich sea kloa. Oba dise ieeschte twee Kjriezen hia, daut es Jesus un de eena, waut aun Jesus jleeft, dee gonen rauf no Paradies. De aundre, dee jeit rauf, wua de rikje Maun es, un es doa en Kjwäl met däm. Un dan, wan dee dree Doag un dree Nacht es foadich sent, dan kjemt Jesus nopp un es doa met Maria. Un dan mott hee ieescht nom Himmel foaren, trigj rauf komen, un dan es hee reed, om to de Breeda sajen: "Schia mie aun, schia aun de Lacha." Un dan es hee nich mea bewoat, daut dee am nich aunschieren. Soo, de Bilda, waut ekj brucken doo, om dise PowerPoints tooptostalen, dee komen aula von de Good and Evil, von de Goot un Bees Buak. Daut es nu aul äwajesat opp Plautdietsch, daut woat boolt available sennen opp dän App. Daut es een sea feinet Buak, waut besonda jeschräwen wia fa Missionoa, om jewesse, daut haft lang nich aule Jeschichten bennen, oba om jewesse Jeschichten, waut doa besonda no Jesus wiesen doonen, haft dis Prädja doa nenn, om Missionoa halpen, een bät bosja de gaunze Bibel kjanen. Ekj jleew, doa es kjeen Jeschichtbuak soo aus dit, waut ever saul de Plauz nämen von de Bibel. Ekj jleew, daut weet wie aula. Oba doch foaken daut halpt, een bät bätren Äwablekj kjrieen von waut en de Bibel es, wan eena kaun derch soon Stekj Buak gonen.